ütleme , filosoofia ei alga sellest , et sa loed mingisugust Hegelit või , või Aristotelest . vaid filosoofia algab sellest kustutamisest . sa teed siin filosoofilist , mina ei ole mingi filosoof , mul ei ole mitte midagi ütelda , mul ei ole mingisugust , ma ei tea , midagi ei ole enam nagu , ma pole mingi filosoof , ma olen täpselt samasugune petis nagu kõik need muud tegelased seal . ainult et mul viskas see üle ühel hetkel nagu. . ja selle oma filmiga , eks ole , mida sa siis mida sa teed siit , põhimõtteliselt tapad mind nagu , eks ole , ah ? Sa tapad lihtsalt mind nagu ? Ei , mitte sind , vastupidi . ja kogud sellega endale feimi nagu , eks ole . ma kogun . film , sellest filmist saaks suurepärane bestseller nagu , kui see lõpeks minu surmaga nagu . seda sa ootad või , seda sa tahad või ? Sa oled mulle ise ütelnud põhimõtteliselt , et peale põhikooli edasine kõik on näitlemine olnud . jah . noh , ja siis sa tuled mulle rääkima maskidest , võtku oma maskid maha nagu . sellepärast ma räägin , et sul on liiga palju neid maske , mis ei ole seal... . jaa , sul on kaks-kolm rolli , eks ole , kaks-kolm kohvrit , millega sa mööda maailma ringi jooksed , eks ole . ja mis sa arvad , et ma peaksin ka piirduma kahe-kolme rolliga või ? Sorry , ma mängin teistsugust , mul on teistsugune etendus . selle nimi on Teatrum Philosophicum . see on sina , eks ole , kas sa oled filosoof või ?